Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian basi runkaneke ndimeneyo kuononga kaliya kuononga tsogolo lako la music chifukwa cha ndalama zochokera kwa anthu andale. This is what happens. Mutakuona wani yayi wagwisa ntchito nyimbo imene sikukhuza ndi ndale tubiye mani anthu osayibakira inayonso osayibakira kutiyendero wenso kondalekonso anthu osayibakira mango muguwa. This is what happens exactly. So maluso ngati muli nawo musagulitse maluso, musagulitse, musalole anthu ena ake akugwiriseni ntchito chifukwa iwo akugwirisani ntchito akathana nanu basi athana nanu, right? Pamene ine luso lanu likakhala limakhala-khalabe lanu limenelo. Choncho adanulo zinthu zimene zaonekera choyambirira chimenecho. Point number 1. Point number 2. Akulu amaonjeza kwambiri. Kuonjeza kwake nkwenda kuti kuyankhula kotumbwa. Kuyankhula mukhangala yambana ndi munthu wina wake akupanga za against. Panopa tikudziwa kuti tomato sali bwino aliyense akumva kuwawa nkhani yokhuza ndi tomato. Koma akuluwa kukayankhula kwanu kuti ayi amamulendera nkhani ya tomato ndino aulesi ndino anthu achimakuti zambiri mbiri zoyankhula. Ndiyebe ifeyo ndi anthu, ndiye anthufe timapezera kuti timaphunzira kudzera ma mistake athu. Ma mistake acho tikapanga mistake then timaphunzira next time sitimabwereranso. Chisiru ndi amene amati wapanga mistake motaphunzire kuchoka ku mistake imene chayo amakhala yakulabe mtima saphunzira amphunzira nothing. Ndiye komanso ife anthu otsala ngati ndi maluso kati ndi chani osalola kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale chifukwa andale azatigwiritsa ntchito kenako ndi kuti taya kuti anthu enuyo palibe chimene mukuchidziwa anthu enuyo mulibenso phindu lililonse. Wandale amene politics is a dated game. Sungagulitse weyo luso lako labwinobwino chifukwa cha ndale kuti basi nene zikayamba za ndale. Moreover then kupita so mene kuchako ndi kumankhula so motumba kwambiri. Kuyankhula kotumba basi kuyankhula mwa against kukhala sakhala choncho. Pali anthu ena amene still ali kutungalekeza ali kuchipani china chake ali ku MCP ali kuti they sing for them, they entertain people for them, anawabuka komano sikuti amakhala ndi challenge kapena kuyankhula motumbwa kapena kumakhala ngati iwo ndi ndaduli special. Okay, for example, typical example tili ndi ajina Skefa Chimoto. Yes, ali mbali manager, ali mbali MCP koma sikuti amalimbana ndi anthu ngati kulimbana ndi anthu like mmene apangaya dano kukhala ndi nzao savage chonchi. You see, ndebe still there's nothing wrong. Paibe chine cholakwika kuti mwina wake ukhale mwina wake ukhala mbali nake komano just be you understand. Osati pa uzilengera pa ngomwe ayi MCP yo ku MCP ko simulipo nokhawaimba ku MCP ko si basi sikuti nyunde alo umene sikuti nyunde then at the end of the day this is what you find, this is what you get. Kulephera chakwera kumenya kugwesa anthu zi toyebe mana anthu zi achoke ngati munthu uyu aliorganize at least just be a politician or just be a singer kumene koko you sing for MCP komano osati pakana kumalo kana anthu azopusa anthu enuyo awulesi tomato uyu emakopote mkalime macho
bro. Bro, life simene simodzi kwa wina aliyense yayi. Ineyo ngati zinthu zikutheka sikuti kuti aliyense zikumuthekera kuna muli koseko yayi. Ineyo ngati mukudya ndalamazo, yeah, it's fine, idyani. Komano musafike point yona kuti pakana mzari kwanaso anthu so komana anthu ndi anthu amangosungira zimenezi. Anasunga zifukwa. You see, that's why we apa inu mwakondwa kudumpha pachapa anthu zi. Mwakondwa anthu zi. Guys, thank you so much. Don't be like Dando. In life, you need people. Iweyo ukufunikira anthu. Ufune usafune moyo mwako. Ukufunikira anthu. Aliyense amanamata in my life I don't want people, I don't need people, so ufunikira anthu. Amene ndali benzero sakuzindikira chimene ukamba. Iweyo in your life ufunikira anthu basi in your life. So ngane kuti ine ndinowanda ikhanti iwe ufunikira anthu. Wani anthu oyambirira amene ukufunikira wewe. Pafunika anthu awiri amene akwena kuti akubweretse mdziko muno. Dziko lino mdziko muno. Anthu awiri. So zoti wewe even kupezeka kwako kwa padziko lapasi pano kufunikira anthuso. You understand? Even kupezeka kwako iweyo kuti ubwere mdziko muno ufunikira anthuso awiri akubweretse muno. Mind bambo. 2. Iweyo kawaratani ufunikira anthu chifana kuti zova zimene chiyese bino chiweyo ugwisa ntchito kaya zova ovalazo kaya sabata ovalazo ufunika kuti anthu akupangire akukhozere sunakhoza wekha yayi. Iweyo chiyankhulo mufunikira anthu chikhalidwe umafunikira anthu akuphunzitse around you. You have to take care. Usamane kwambiri anthu ndofunikirira. Yes, I know people sometimes can be pain in the ass. Taizina matauka boa anthu komano you need people in your life. Just be careful with how you interact with them. Komano you need people. Ufuna usafuna ufunikirira anthu pamoyo wako. Massage aja iwe kachola massage ayi. Koma wina wakama wachola massage ngokugulitsa. Ukwakusira kunyumba kwanu. Wakuthandiza mu daily life. Iwe ufunikira basi anthu. Kandi olemera ufunikira anthu. Kwanu koma uli ndi ntchito zonsezo zimene uli nazo around you ndi anthu service ya anthu amene wewe kuti iwe ukhale wewe anthu basi. Let's be careful guys. Anthu osamaphwekesa. Anthu ndi zimene zitu.